Bhí na cóir seo choile dar a dúnach agus bhí mu ceol gúnaí le hí efran na Nollagach, just thucamid imréanana sin ceolchar imréanana just le hí carnacht cíns agus thucamid imréanana. Beidir le chun éigeil blion túla bhachan ar bhach sé mairin go maiile seo. Támuid an seo Chéipéal gan smáil an seo díarní gant na Nollag agus támuid cleachta chun na siúr a bheith saine máireach bei Cór an Shéipéal Cór Shéipéal seo támuid a ceolchoirm na Nollag ar fáil gan phobal agus ben t-airgead bhaileofar a go idir Oispís na Gaillimhe. Bus a déanais tá neach gaiisiúr marachas tú Rachaidh sin, bhí sin linn sa ggóir go le gúnach. Chud is módúnach, is bíon daoine misal scaitiach. Chud is mógan amnis bíon páirteid idir déanais chágan íag an gúnaí bhfuil is so. Ceapan éon go gurn chóir leis an efran. Staigh gur an ceol ar cholahort a réir bhil cumcha a héin mas bainis núsach chuid nó rud mar seo ceapan gur an ceol leis ar chuig cinn gúnaí. Tá meascán idir óráin agus carú Nollag gang, tá meascán idir na hóráin tradiisiún tú níos acu se le teo freisin, idir ceol tíre, ceol múchomta, tá muid clas a cúpla ceann acu sin. Tá muid gur a meascán gine chiúras léargus ar staid an talan thaing sa ggóir. Tá go leor daoine sa ggóir nach míon le chluisteil as do pain go minic agus sin rud bhí muid gur a sol sa scálaid. Bhíonn sé dechar scaití na daoine ógus le bheith isteach sa ggóir, so gur nach beidir bhfuil chu cúil sin go leor daoine. Ach seo tá dhéanamh sin seo tá siad ag an scoile náisiúnta seo díarní agus tráháin agus tá samsa os le mar agneach héana an scoilnaí chéanna agus go mútaí chéanna fósáin na ggólaach chun na hóran go bhláin bheir, agus sin bhíon chun an rá lethú na hóran na chasamach go breá marall go mé na mútaí sa le féchna agus rutí mar sin agus tugann sé go leor spreagh. Bhíon na casa óran ar a seanas agus bhí me gur cóir hosú sasna cóir. Tá mé a casa ó féchlan na vísa sanna chiamáireach. Tá óran eile bhús óran as an áit, tá óran eile tradiisiúnta bheith a chasa, so beidir cóird beagán mach na bag an racaróníoch sa. Tá go déansa bheith mar fáirt go chóir, mar tá sé difriúil staí ó bheith gólín as an mhaine de seanas staí ar bheith a chuáin, agus bíon an chráithtain ar aon rud eile idir bheith go le mú, idir bheith fáil nótaí duna cóisiol agus rudí mar sin. Muid gur rud céanna bhaint samach agus sin rud tá go speisialta faoin cóir seo, bíon an chráithtain fiú más go stairinn seo chula maidin de dúna, bíon chráic sa gáirí gúnaí agus fiúin na cleachtain seo, tá bud seo nach go dtí meánaiche chuliche le seachtain nuas ach bíon bhlogum téin ag chimpos leise den híine agus ag an ar daoine tá go sios níor bóthir, go muid bag an chráicailte agus ach má tá haon cin dachar nach Nollag.